Nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no. Ntawm no kuv tsis muaj dab tsi thiab, tab sis kuv thov hais rau peb cov kwv tij uas nyob rau teb chaws Amelikas, qhov nej tau hais tias nws ua teb ua chaw los yog tias ua teb chaws rau peb Hmoob no, nyob li ntawm uas tij laug los yog tias txiv ntxawm uas Teem Muas los yog Ntaub Muas, nej cov kwv tij laug nej ib txwm hais hais rau hauv tej YouTube uas peb cov nyob rau ntuj qub qab no los peb los kuj tau pom tag lawm. Tab sis peb tsis paub tias nej hais tiag los dag. Nej hais mas zoo li uas twb yuav muaj teb chaws lawm tiag, tab sis raws li kuv soj ntsuam nej cov video nej tau tso hauv YouTube, tsuas yog sib cav sib ceg tas li xwb. Li no yuav txog thaum twg peb Hmoob thiaj muaj teb muaj chaw no mas cov txiv ntxawm los yog cov tij laug, nej twb muaj peev xwm hais tias yuav ua teb ua chaw, nej yuav tsum hais nej cov ua paj ua pawg, ib tug txawm yog nyob qhov twg los hais kom sawv daws nkag siab, hais kom sawv daws sib pab kho sib pab txhawb kom peb Hmoob cov uas ib yam txawj ntse rau nej cov ua tij ntawd na, kom nej muaj mus muaj txoj kev taug mus kom dav fo xwb mas, pheej sib cav sib ceg tas li xwb. Li no yuav txog thaum twg Hmoob thiaj muaj teb muaj chaw no mas. Qhov no tsis paub tias nej hais tiag los yog dag, tab sis yog nej ua tiag mas kuv kuj txhawb nqa neb thiab, vim tias peb cov nyob tom qab no mas kuj txom nyem heev, pab nyiaj txiag twb kuj pab tsis tau, tab sis yog tias nej ua tau teb ua tau chaw lawm, lo lus los yog tias lub tswv yim peb yuav txhawb nqa nej thiab peb yuav pab nej. Peb cov nyob teb chaws Nyab Laj no mas txom nyem kawg thiab, tsis muaj uas nyiaj txiag yuav los pab tau nej, nej kuj tsis xav li cas. Tab sis thov kom nej ua kom ruaj thiab ua yog, tsis txhob hais ub hais no, tsis ho ua rau luag tej nom tswv los yog lub teb chaws nyob zoo li yam peb teb chaws Nyab Laj no luag saib tsis taus peb cov Hmoob na. Nej paub los as? Kuv ntsia li mas nej mas yog tej thaum mas kuj tham mas tsuas yuav yog yuav tau li thiab tiag, tab sis tej thaum mas tsis yog hais txog teb chaws ho hais sib cav sib ceg, es kom tawm hauv YouTube los yog nej ua kom khwv kom tau nyiaj thiab los yog nej ua teb chaws tiag na. Kuv mas kuv yeej xav kom tau thiab xwb na, tab sis mas yog ua li ko, ua li nej ua ko mas xyov yuav ua teb chaws los yog sib cav sib ceg kom tej tib neeg lam saib thiab na. Hais rau yam tes muas na, nej cov ko ua yog tias ua tiag no ces yuav tsum npau hu pab ub pab no nrog li yam ntaub muas, cov txwj laug tej ko, nej cov uas nyob teb chaws ko, nej cov uas muaj ib pab pawg uas hais tias yus pab no kuj txawj kuj ntse thiab, nqus hu kom ua ib pab ib pawg kom muaj zog as, cas pheej sib cav sib ceg tas li. Li no yuav txog thaum twg Hmoob thiaj muaj teb muaj chaw no mas cov kwv tij, thov kom nej sib pab na, thov nej sib pab es ho coj txoj kev taug no mus kom txog Hmoob lub teb lub chaw, coj Hmoob txoj kev uas vam meej mus qhia rau lwm haiv neeg, es kom seb tom ntej no Hmoob puas muaj teb muaj chaw na. Thov kom nej sawv daws txawj sib hlub sib pab, tsis hais neb sab uas nyob teb chaws Amelikas nej vam meej lawm kuv yuav tsis hais ntau, tab sis kuv thov hais rau cov Hmoob uas nyob teb chaws Nyab Laj teb chaws Nplog, thov kom peb sawv daws nkag siab txog lawv cov ua teb ua chaw thiab. Txawm peb tsis muaj nyiaj txiag los peb txhawb lo lus los yog lub laj tswv yim, xwb kom lawv muaj dag muaj zog mus ua. Tsis paub tias lawv dag lawv tiag, tab sis nyias nyob nyias thiab, yus kuj tsis paub tias yus ho nyob twj ywm thiab xwb. Tab sis qhov tseem ceeb rau peb cov uas hais tias pej xeem los yog tias tej cov nyob tom qab no peb kuj xav muaj teb muaj chaw kawg nkaus li. Tiam sis qhov no tseeb thiab cuav los yog tsis paub, nej cov uas ua tij ua txiv ntxawm, nej yuav tsum tau teb peb cov uas ua kwv los peb cov nyob tom qab no. Qhov tseeb thiab qhov cuav, txawm nej ua li cas los thov nej ua tau xwb, tab sis tsis txhob dag peb na. Cov uas tsis txhob, yog cov yus ua tsis tau lawm no tsis txhob ua. Vim tias yog nej ua li ko ces ho ua rau teb chaws los tej nom tswv nyob teb chaws no los saib tsis taus peb cov pej xeem, ces ho nyuaj rau peb na. Kuv nyob teb chaws Nyab Laj no los kuj tsis muaj dab tsi, kuv yuav thov foom kom nej cov kwv tij laug los yog nej cov ua tij ua teb ua chaw, tej niam tej txiv, kom sawv daws tsuas muaj lub dag zog, khwv nyiaj los kom tau, ua dab tsi los kom raws siab xav thiab na. Peb nyob teb chaws no peb txom txom nyem kawg li. Yog hais tias nej muaj sij hawm no los ho los saib peb nyob rau teb chaws Nyab Laj no thiab. Kuv ces kuv nyob rau teb chaws Nyab Laj nyob lub xeev Theej Huav, lub xeem Mws Lab na. Kuv tsuas los ntsib nej li no xwb, thov kom sawv daws nyob zoo na.